Pemirsa, nemonin rahina purnama kedasa Wuku Julung Wangi Roras April kemargiang puncak upacara Ida Betara Turun Kabeh IBTK Ring Pura Agung Besakih. Puncak upacara kepuput para Sulingge tur kerauhin oleh Gubernur Bali Wayan Koster, Bupati saha Wali Kota Sejebak Bali miwah OPD. Edan upacara Ida Betara turun kabeh sampun ngawit dawa galah sia semeng kadulurin antuk memargiang upacara Pakida antuk 6 likur palebahan ring Pura Agung Besakih. Raris kelanturang antuk upacara ring penataran Besakih melarapan pangastawan para Sulingki. Risampun kirang langkung kali dau krama ngaturang sembah pangubaktian sinarengan kelanturang antuk nedunang Ida Betara tur mepurwo daksina. Manggala perwarta kekarya Jero Mangku Widiarte ringkalah inucap ngaptiang majeng pemedek sani tangkil mangdani anutin surat edaran nomor 8 tahun 2025 sani ngunggahang indik tata tertib pemedek umat Hindu saha pengunjung sani rauh tur sane wenten rengo widangan suci Pura Agung Besakih selami karya Ida Betara turun kabeh sawetara bantang sane munggah ring surat edaran inucap inggih punika pemedek miwah pengunjung nenten kedadosang makta utawi nganggen tas kresek, pipet plastik, styrofoam utawi produk miwah minuman kemasan plastik anut ring peraturan Gubernur Bali nomor 97 tahun 2018. Selanturnya nih kerama utawi pemedek mangdane makte tumbler. Pemedek sane makte serana upakara sane sampun malungsur mangdane nenten ngutang luwu ngawak ring widangan suci Pura Agung Besakih. Pemedek madue amongan makte luwu muali budal. Sane mata tujon ngeraksa keresikan pura. Pinake prawartaka upacara Ida Betara turun kabeh warsane mangkin. Baik ketandane ngabdiang umat sareng-sareng ngeraksa kesucian miwah keagungan Pura Besakih. Pemargin Ida Betara turun kabeh warsane mangkin nyejar selami selikur rahina raris upacara penyineban kemargiang ring tanggal 3 Mei sani cakirau. Tim Liputan Bali TV.